Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Күмертау ҡалаһы сираттағы тапҡыр эшҡыуарлыҡты үҫтереүгә 90 миллиондан ашыу аҡса йәлеп итә. Аҡсаны муниципалитеттар араһында бүлеү тураһында протокол республиканың дәүләт комитеты сайтында урынлаштырыла. Мәғлүмәткә ярашлы, Күмертау моноҡалаларға бүленгән сараларҙың 58%-ын алсаҡ. Шулай 15,5 миллион һум аҡса республика бюджетынан һәм 76 миллион һумдан ашыу аҡса федераль бюджеттан бүленә. Сараларҙы лизинг йүнәлеше буйынса алырға була. Унда сығымдарҙың 50% ҡапланыуы мөмкин һәм социаль эшҡыуарлыҡ буйынса проекттың хаҡынан 85% сығымдары ҡапланыуы мөмкин. Шулай итеп, Күмертау ҡалаһы икенсе йыл рәттән эшҡыуарҙарға ярҙам итеүгә федераль һәм республика сараларын йәлеп итеү буйынса лидерҙар иҫәбендә. Ошо көндәрҙә хакимиәттә рәсми рәүештә булмаған мәшғүллек һәм ойошмаларға эш хаҡын ваҡытында түләү һорауҙары буйынса ведомствоара комиссияның сираттағы ултырышы булып үтте. Мониторинг төркөм аҙна һайын предприятиеларҙы тикшереп тора. Бының тураһында Хеҙмәт министрлығының урындағы бүлек етәксеһе Рита Вәлитова һөйләне. В последнее время ситуацию мы полностью держим под контролем по задолженности по заработной плате. Так можем сказать, что та задолженность, возникшая, допустим, по управляющей компании РЭО-2 еще в марте месяце, полностью погашена. Погашение вот именно этой задолженности проходило в ручном режиме, то есть постоянно проводили совещания с руководителем, нашли источники средств для погашения заработной платы. То есть любая ситуация по задолженности, она может решиться. Эш хаҡын ваҡытында түләмәү һәм конверттарҙа эш хаҡын түләүҙе асыҡлау буйынса рейдтар даими үткәрелеп тора. Улар үҙ һөҙөмтәләрен дә бирә. Шулай, мәҫәлән, энергоконтракт ойошмаһы эшселәр алдында бурысы 2,5 миллион һум булыуы асыҡлана. Уларҙың 400 меңе бөгөнгә ҡапланған. Шулай уҡ ултырышта әйтелеү буйынса быға тиклем рейдтар барышында штраф һалынған ойошмалар тағы ла тикшереләсәк. Күмертау үҫеше стратегияһын ошо көндәрҙә хакимиәттә үткән ултырышта тикшерҙеләр. Был мәсьәләне ниндәй хеҙмәткәрҙәр хәл итеүе һәм планда ниндәй эштәр булыуы тураһында беҙҙең сюжетта. Күмертауҙа ҡаланың 2030 йылға тиклем социаль-иҡтисади үҫеше стратегияһын табыу өҫтөндә эшләй башланылар. Тап ошо һорау буйынса 25 июлдә хакимиәт башлығы Борис Беляев етәкселегендә координацион совет ултырышы булып үтте. Совет ағымдағы йылы төҙөлә. Унда хакимиәт вәкилдәре, ҡала округы советы депутаттары, ҡала үҫеше агентлығы белгестәре һәм йәмәғәтселек инә. До конца года мы должны максимально разработать эту стратегию с учетом всех направлений развития, то есть это и образование, и спорт, и рождаемость, и здравоохранение, и сама экономика, и ТАССР, то есть по всем огромное количество направлений. И эту стратегию обсудить с общественностью, утвердить у депутатов и после этого уже ввести в госуправление. То есть есть определенные сайты, где размещаются федеральные ресурсы. Стратегия эре предприятиеға бәйләнгәнлектән китергә ярҙам итергә тейеш. Уны төҙөүҙә власть органдары, бизнес һәм ҡаланың әүҙем кешеләренең фекере иҫәпкә алынырға тейеш. Ултырышта Борис Беляев бар йүнәлештәр буйынса бурыстарҙы билдәләне һәм уларҙы үтәү осорон атаны. Август айында бар йүнәлештәр буйынса хакимиәт башлығына отчет тапшырылырға тейеш. Ошо көндәрҙә әүҙем рәүештә ҡала ихаталары төҙөкләнә. Программа сиктәрендә ниндәй эш ҡаралыуын беҙҙең хәбәрселәр асыҡланы. Ағымдағы йыл уңай ҡала мөхите программаһы төҙөлә. Уға ярашлы ихата территориялар төҙөкләнәсәк. Шулай итеп, быйыл 12 йорт төҙөкләнергә тейеш була. Әммә тендер системаһына ярашлы аҡсаны һаҡсыл тотоноу мөмкин була һәм муниципалитет тарафынан тағы ла бер йорт төҙөкләү хәл ителә. Бөгөнгә унда эш тулы аҙымдар менән бара. Юл урамының йортында юл асфальтланасаҡ, юл ситендә яңы бордюрҙар ҡуйыласаҡ һәм балалар уйын майҙансығы төҙөләсәк. Быларҙы барыһын да тормошҡа ашырыу өсөн күп фатирлы йорт хужаларынан барыһы йыйылышта бының тураһында ҡарар ҡабул итеп, заявка төҙөргә генә талап ителә. Сейчас вот ведутся работы около 15-го дома, делают тротуар, делают расширение, стоянку для машин, потом перейдут уже к нашему дому. Вот тоже готовятся эти работы. Мы очень довольны, конечно. Спасибо, конечно, все, кто эту программу создал. Очень довольны этим. Дүрт йорт ихатаһы территорияһын төҙөкләү өсөн барыһы 4 миллиондан ашыу һум аҡса бүленә. Хәҙер барыһы ла йорт хужаларынан тора. Программа шарттары буйынса инициатива йорт хужаларынан сығырға тейеш. Улар иһә был программала ҡатнашыуҙа ҡушылып, аҡса индереү йәки төҙөкләү эштәрендә ҡатнашыу тураһында ҡарар ҡабул итә. Мы решили взять трудовое. И вот сейчас, пожалуйста, даже у меня 70-летние бабушки вышли на работу и все делают. И все прекрасно. И вот, пожалуйста, посмотрите, какой садик мы развели. И нам поставят еще и бордюрчики красивые. И будет очень хорошо, красиво. Бар эштәр ҙә ноябрь башына тиклем тамамланырға тейеш, әммә бының менән уңай ҡала шарттарын булдырыу тамамланмай. Программа тағы ла 5 йыл эшләйәсәк. Йорттарҙы төҙөкләүҙән тыш, ҙур эш ҡала юлдарында ла алып барыла. Бөгөнгә магистраль урамында капиталь ремонт тамамланып килә. Ҡала юлдары халыҡты бигерәк тә борсоған темаларҙың береһе. Улар тураһында күп һөйләп була. Власть органдары ла халыҡта юлдар төҙ һәм йылдар ағымында соҡорҙарһыҙ булыуы тураһында хыял итә. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ағымдағы йылы юл хужалығын үҫтереүгә Күмертау ҡалаһына федераль, республика һәм урындағы бюджеттан 58 миллион һум аҡса бүленә. Был саралар 9 километр юлды ремонтлауға иҫәпләнә. Сейчас на 50% готовности улица Магистральная, выравнивающий слой Мудор у нас положил. Вчера они приступили ко второму чистовому слою. Я думаю, в течение недели они эту работу выполнят. Дальше у нас по этой улице Магистральной еще там выделено, будет оборудованы тротуары параллельно, это все делается с его асфальтировкой. Бөгөнгә ремонт алып барылған эре объект ул магистраль урамындағы юл. Бында эш ҡыҙыу бара. Эште подрядсы ойошма алып бара. Шулай итеп, хәҙер магистраль урамында водителдәр юлдарҙы ҡаршылыҡтарһыҙ үтә ала. Ремонт эштәре тиҙ аҙымдар менән алып барыла һәм тамамланыуға бара. Мы укладываем подушку из ПГС, песчано-гравийная смесь, выставляем под уровень, под ноль, заливаем бетоном. Впоследствии будет закатываться асфальтом с наружной стороны, и потом уже будем укладывать подушку под асфальт и закатывать все это асфальтом. Шулай уҡ тиҙ аранан бордюрҙар ҡуйыласаҡ. Был шулай уҡ юлдарҙы асфальтлау менән бер рәттән капиталь ремонт эштәре иҫәбенә инә. Коррупция менән көрәш алып барған органдар эшкә йомғаҡ яһаны. Эш һөҙөмтәләре беҙҙең киләһе яҙмала. 24 июлдә хакимиәттең конференциялар залында коррупцияға ҡаршы көрәш комиссияһының сираттағы ултырышы булып үтте. Уны комиссияның рәисе хакимиәт башлығы Борис Беляев алып барҙы. Ултырышта хакимиәт вәкилдәре, прокуратура хеҙмәткәрҙәре, ҡаланың предприятие һәм ойошма етәкселәре ҡатнашты. Члены комиссии, приглашенные. Начинаем сегодня очередное заседание комиссии по коррекции деятельности по противодействию коррупции в городе Кумертау. Сегодня на повестке дня несколько вопросов, все они важны. Вопрос противодействия коррупции, тема актуальна, поэтому мы особо обращаем на это внимание. Комиссия ағзалары коррупцияға ҡаршы көрәш планы буйынса башҡарылған эш тураһында отчет менән сығыш яһаны. Бар өлкәләрҙә лә бурыстар киң, ул системалы эш талап итә. Һәм бында власть органдары, хоҡуҡ һаҡлау органдары һәм гражданлыҡ йәмғиәттең берҙәм эше мөһим. Беҙҙең ҡалала коррупцияға ҡаршы көрәш сараларына ҙур иғтибар бүленә. Хакимиәт башлығы Борис Беляев һүҙенән ағымдағы йылдың башынан алып ҙур эш башҡарылған. Һәм шулай уҡ Борис Владимирович был күрһәткестәр ошондай уҡ юғары кимәлдә ҡалыуына ышаныс белдерҙе. Ултырыш аҙағында хакимиәт башлығы халыҡ араһында киң социологик тикшереү үткәреүҙе тәҡдим итте. Уны ҡала үҫеше агентлығы башҡарасаҡ. Уның маҡсаты ҡалала коррупция кимәлен асыҡлау һәм коррупцияға ҡаршы көрәш эшмәкәрлегенең эффективлығын билдәләү. Эш һөҙөмтәләрен шулай уҡ ошо көндәрҙә суд приставтары барланы. Беренсе ярты йыл эш һөҙөмтәләре тик ыңғаймы? Быны беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Суд приставтары башҡарыусылары ағымдағы йыл эшкә йомғаҡ яһаны. Хакимиәттә төрлө хеҙмәт һәм ведомстволар ҡатнашлығында киңәйтелгән ултырыш булып үтте. Кәңәшмәлә өлгәшкән уңыштарҙы билдәләүҙән тыш, булған етешһеҙлектәргә лә иғтибар иттеләр. Шулай, мәҫәлән, йыл башына суд приставтары башҡарыусылары ҡарамағында 30 меңдән ашыу башҡарыу документтары иҫәпләнә. Был һан ысынлап та ҙур. Бының менән һәр хеҙмәткәргә 1200-дән ашыу эш тура килә. Быға ҡарамаҫтан приставтар лайыҡлы һөҙөмтәләргә ирешәләр. Быны суд приставтары менән хеҙмәттәшлек алып барған башҡа ведомство вәкилдәре билдәләне. Шулай 6 ай эсендә эш башҡарыу күрһәткестәре 95% тәшкил итә. Этот целевой показатель у нас соблюдается из периода в период. Так что, думаю, стоит держать просто этот показатель на уровне. Спасибо за работу, за вашу, за поступление, за отзывчивость службы судебных приставов. Как я понимаю, в городе Кумертау службу судебных приставов уважают. Не сказать, что любят, но, слава богу, уважают. Суд приставтары күп йүнәлештәр буйынса эшләй. Эш хаҡын, һалым буйынса, кредит буйынса бурыстарҙы, алименттарҙы түләтеү. Суд акттарын тергеҙеү буйынса 6 ай эсендә статистика ыңғай билдәләнә. Подвели итоги работы за первое полугодие 2017 года. Считаю, что по сравнению с 2016 годом отдел сработал хорошо. То есть цифры говорят за себя. Бынан тыш, ултырышта суд приставтары хеҙмәтенең икенсе ярты йылға эш планы билдәләнде. Особое внимание обратить нужно будет на обращения и жалобы граждан, максимально быстрое разрешение жалоб, недопущение нарушения прав и законных интересов граждан. Основной упор нужно будет сделать на фактическое и своевременное исполнение судебных актов, постановлений уполномоченных органов, усиление применяемых мер принуждения и ответственности. Ултырышта шулай уҡ Күмертау ҡалаһы һәм Көйөргәҙе районы суд приставтары хеҙмәте берләшеүе тураһында хәбәр ителде. Данное мероприятие, то есть, проводится с целью соблюдения законности деятельности всех должностных лиц, с целью своевременного реагирования на обращения граждан, на своевременное фактическое исполнение документов, соответственно, на информатизацию граждан о задолженностях по погашениям этой задолженности, по повышению уровня специальной подготовки судебных приставов по ОПДС, по обеспечению безопасности судей, по обеспечению установленного порядка деятельности в судах, по своевременному документированию административных уголовных правонарушений. Күмертау спортсыһы Фәдис Вәлитов грек-рим көрәше буйынса Европа беренселегендә бронза медаль яулай. Спортсы һәм уның тренеры менән хакимиәт башлығы Борис Беляев осрашыу үткәрҙе. Грек-рим көрәше буйынса бронза призеры ошондай күрһәткестәрҙе Күмертау спортсыһы Германияла үткән беренселектә яулай. Фәдис Вәлитов 21 йәшкә тиклем юниорҙар араһында көрәшә. Был категорияла 20-гә яҡын Европаның иң көслө спортсылары ҡатнаша. Бронза медалға юл еңелдәрҙән булмай, ти Фәдис Вәлитов. Ярым финалда ул Швеция спортсыһына еңелә. Финалда ул үткән йылдың донъя чемпионы менән осраша. Көсөргәнешле алышта Фәдис Вәлитов еңеү яулай. And we will come back up 4-1 bronze medal for Fadis Valitov of the Russian Federation. Некоторых захлестывают эмоции, то, что международ, ответственность какая-то, особо таких не было. Я за третье место боролся с украинцем, очень неплохой парень. В том году выиграл первенство мира он. Так тяжелая борьба была. Так получилось, в этот раз я выиграл. Фәдистең спорт уңыштары уның игеҙәк туғаны Фәнискә өлгө. Әйтәһә, ул үҙе лә спортсы. Чемпионат барышында Фәнис туғаны өсөн бик көйөнә. Как, болел за брата? Желал... Конечно, болел очень сильно, переживал очень. Потом целый день голова болела, все такое. Созванивались? Да, я ему сразу потом позвонил, после победы поздравил. Фәнис грек-рим көрәше буйынса Рәсәй чемпионатында еңеүсе. Олимпия уйындарының 3 тапҡыр чемпионы Алексей Карелин исеменә беренселектә Фәнис хәҙер инде Европаның бронза призеры исемен яулаған туғаны Фәдистән көслөрәк була. Бындай күрһәткестәр иғтибарһыҙ ҡалмай. Хакимиәт башлығы Борис Беляев Фәнис һәм Фәдисте яулаған уңыштары менән ҡотланы. 22 июлдә Борис Владимирович спортсылар һәм уларҙың тренерҙары менән осрашыу үткәрҙе. Нам приятно, конечно, видеть то, что вы все-таки борцы из Кумертау на Европе, на России, занимать призовые места. И мне очень приятно то, что у нас школа существует по греко-римской борьбе. И мы эту школу стараемся развивать. Она была у нас, надо помните, лет 20 назад мы занимались в РПЛИ и в Рассвете. Сегодня у нас есть физкультурно-оздоровительный комплекс, там условия определенные, но мы в планах в дальнейшем хотим построить пристрой к 9-й школе, такой хороший большой зал, на 3 ковра, чтобы было по греко-римской борьбе. И там уже тоже осуществлять свои тренировки определенные и принимать там какие-нибудь соревнования, чемпионата Башкирии, может быть, и России, если у нас получится. Европа беренселегендә 3-нсе урын яулау ысынлап та юғары күрһәткес тип билдәләне Вымпел спорт әҙерлеге үҙәгенең директоры Ринат Хәйретдинов. Аҙаҡҡы тапҡыр Рәсәй спортсылары бындай уңыштарға 1984 йылда ғына өлгәшә. С точки зрения качества результата, который показал Фадис, заняв 3-е место на первенстве Европы в Дортмунде, среди борцов у нас таких результатов по олимпийским видам спорта, можно сказать, не было. Наивысшее достижение до этого было Кутово в 1984 году, но он там был среди 15-16 лет. Юниорский возраст – это самая высокая конкуренция. То То есть уже даже когда по мужчинам, там тоже конкуренция высокая, но наибольшая, самая высокая конкуренция, это вот до 21 года. Поэтому здесь качество результата очень высокое. Осрашыуҙа хакимиәт башлығы Вәлитовтарға бүләктәр тапшырҙы һәм улар ҡала яғынан ярҙам ала алыуҙарын белдерҙе. Ну что, я желаю вам успехов, удачи. Дай Бог, чтобы у вас получалось все, то, что вы задумали перед собой, цели какие поставили. А моя задача помогать, создавать условия. Если будет какая-то там необходимая помощь, вы, пожалуйста, не стесняйтесь. Мы такими людьми очень сильно, как сказать, дорожим. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.